ТӀоцебесеб лъей бугеб шартӀ буго: أن يندم على فعل الذنب من حيث المعصية. Цо мунагь гьабураб мехалъ, чи пашманлъи, жинца гьабураб мунагьалда гьеб жо Аллагьасе гӀасилъи гьабуна жинцайилан абун. Масала босанани, цо къваригӀел гьечӀеб пишаги гьабун, цо мунагьги гьабун цо чиясе, гъосул сахлъиялъе зарал ккезе бегьула, боцӀи-мал магӀишаталъе зарал ккезе бегьула, гӀадамазда цеве инжитлъизе бегьула, гӀодовегӀанлъизе бегьула, гьеб сабаблъун гуребха, кигӀан гьитӀинаб бугонаниги, Аллагьасе гӀасилъи ккана. Аллагьасда цеве мунагь кканайилан абун, гьеб жоялъе гӀолого ракӀ бухӀизе кколила гъо мунагьалда. КӀиабилебги абулеб буго, гъо мунагьалде тӀадвуссинарилан абун къасдги лъезе ккола Аллагьасе гӀолонлъун. Аллагьасе гӀолонлъун. Цо нухала цо кӀудияв чияс бицана дида, жинда цадахъ хӀалтӀила вукӀанила. Ну, стройкала хӀалтӀила вукӀанилаха цо чи, цӀакъ гӀемераб хъалиян бухӀула букӀанила гъос. Гьанже гьеб жо хӀарамаб бугин, бегьуларин жинца абунаниги, жиндихъ гӀин бала букӀинчӀила гъос. Гьанже гъоб жедер гъол строительный бригадир тӀадеги вачӀун, гъос гъоб сигарет цӀакъ гӀемер бухӀула букӀин бихьараб мехалъ, гъосде абула буго гъосха гьеб, гьеб сигаретилаха гьаб бихьиназул потенциал влиять гьабулеб жо бугинха цӀакъила абураб мехалъ, танила цинги гъосул. Гьанже, ну, хадуб гьаб матила гъосха батӀаго хӀакъикъияб тавбу. Гьагъадин тараб гъоб тавбу букӀунаро. Тавбу букӀине ккола гъоб Аллагьасе гӀолонлъун тӀаде вуссинаро дун гъолдехъа тӀокӀавилан ун. Лъабабилебги буго, гьеб мунагь дуца гьабсагӀат гьабула батанани, гьабсагӀатала гьеб мунагьги тун, гьелдаса къватӀиве лъугьин. Чанги случай букӀуна, гьал сигаретал ричуге, гьекъолеб жо бичугейилан гъов тукада вугев чиясда абураб мехалъ, гъос абула, танила жинца гъоб. Гьаб бугеб жоги лъугӀизабилила, телилан амуха. Гьебги тавбу кколаро. Тавбу букӀине кканани, гьабсагӀаталда тезе ккола гъоб. Яги гъолда релълъараб мунагьалда тӀадвуссун гъосул гӀадат билълъун батанани, тӀадвуссун гӀадат билълъун гъоб гьабичӀого тезе ккола гъос. Ункъабилебги шартӀ буго, وأن يخرج عن المظالم, киналниги хӀакъаздаса къватӀив вахъине ккола гъов. Кинаб хӀакъ гъосде тӀаде ккун батани, масала, как тана чияс. КигӀан гӀодун тавбу гьабунаниги гӀолароха, гъоб как бецӀизе ккола. КӀал хутӀана чиясул, кӀал бецӀизе ккола. Жеги кӀалалъул букӀуна, бецӀизе кӀолебги букӀун, бецӀичӀого тӀад лъагӀел сверараб мехалъ, жегиги тӀаде бачӀуна штраф, цо муд цӀураб, цинги ролъ садакъалъе кьезе ккола. Гъодин цо-цо сон анщинахъин тӀаде бачӀунаги букӀуна гъосда. Гьебги кьезе ккола. Гьел киналниги гӀадамазе ругел хӀакъаздаса къватӀив вахъине ккола. Гьалдехъа нахъруссина. Цинги щуабилеб шартӀги буго, самый главный, Аллагьасдасан тӀалаб гьабизе кколаха мунагьал рахчи. ГӀодун, имам Гъазалияс хъвалеб буго, рахӀимагьуллагьас, унго-унго хӀакъикъияб тавбу гьабулев чиясе рекъараб бугила, цо гӀадамазда вихьулареб бакӀалеги ун, жинца суждаги гьабун, суждаялда Аллагьасдаса гӀодун, бариса магӀуги чвахун, бариса чвахараб гьеб магӀуялъ гъоба гӀодоб хӀарщул, гьеб хӀарщуца гьумерги чорок гьабун, гьединаб къайдала живго Аллагьасда цеве хӀакъирго, инжитго вукӀин, чӀун вукӀин бихьизабизе Аллагьасе. Гьединаб къайдала гӀаги Аллагь тӀаса лъугьунарищали бихьизе. Амма гьагъал нилъеца абураб гьагъал хӀакъал нахъруссинилан абураб жалихъа, гъорехъа тӀадруссинха. ХӀакъал рукӀунаха кӀиго батӀиял, Аллагьасда хорхаралги рукӀуна, гӀадамазда хорхаралги рукӀуна. Аллагьасда хорхарал хӀакъал рицанаха нилъеца, гьел руго цо-цо как, кӀал, закат, кафарат, гьелда релълъанщина жал. Гъол тавбу гьабунаниги, гъол рецӀичӀогоги гӀоларо. РукӀуна гӀадамазда хорхарал. ГӀадамазда хорхарал хӀакъал рукӀуна тӀоцебесеб иргаялда гӀадамасул боцӀи-малалда хорхараб. КӀиабилеб буго нафсалда хорхараб, кьабун букӀананиги, ругъунлъун букӀананиги. Лъабабилеб буго чиясул честь, намусалда хорхараб. Ункъабилеб буго чиясул махӀрамияталда хорхараб. Ай цогиясул махӀрамия, яс, чӀужу, эбел, гъодиназде къваригӀел гьечӀеб рагӀи абуниги, къабихӀаб иш абуниги гьединаб жо гьаби. И щуабилебги буго чиясул диналда хорхараб. Диналда хорхарабилан абураб хӀакъ кин букӀунеб? Гъов чиясда гьечӀеб фасикълъи гӀунтӀизаби, гъов куфралде анилан абураб жо гӀунтӀизаби, жакъа цо-цо ботӀролъа унтарал чагӀаца, жого къваригӀун гьечӀо гӀадамазде куфру гӀунтӀизабизе, гъоб бигьаяб жойин кколеб буго. Гъоб кафурлъи, цо чиясул кӀалиса къватӀибе араб кафурлъиялъул рагӀи, гъоб гьавала хутӀулеб жо гуроха гъоб. Яги дов жинде кафурчийилан абурав чи, дов кафурав вукӀине ккола, гьечӀонани доб асдехъа буссуна, гьедигӀанги захӀматаб жо буго, гьавала доб чӀоларо. Доб лъида тӀадги рещтӀунеб жо буго доб. Гьанже гьаб боцӀи-малалда хурхараб жо, нилъеца кигӀан гьитӀинаб бугонаниги, гьагъаб чияр хӀакъ нахъ буссинабичӀонани, яги дида буссинабизе кӀолеб гьечӀоха, тӀаса лъугьайилан абун гъов чиясда гьаричӀонани, дуца кигӀан гӀемер тавбу гьабунаниги метер къиямасеб къоялъ, Аллагьас гъов чиясе жиндирго хӀакъ босизе изну кьезесеб жо буго. Гъос кинха нилъехъа жиндирго хӀакъ босулеб? ГӀарац гурелъулха босулеб. Босулеб жо буго, нилъехъа бахъула доз нилъер лъикӀал гӀамалал. ЛъикӀал гӀамалал нилъер лъугӀиларищ, дозул квешал гӀамалал нилъеда тӀаде рехула. Гьединлъидал гьаб дуниялалъул рокъор рукӀаго, нилъеца кигӀан намусаб, нечараб жо бугонаниги аскӀореги ун, тӀалаб гьабизе ккола доб, тӀаса лъугьин. Амма гъов хӀакъ жиндие бугев чиги лъалев гьечӀо, яги хун вуго, яги гъосул ирсилалги гьечӀо. Гъоб лъие жиндица хӀакъ кьезе букӀарабалиги лъалеб гьечӀо, гьединаб захӀматаб ситуациялиги ккезе рес гьечӀищха чи? Гьебмехалъ шаргӀалъ батӀи-батӀияб къагӀида малъула нилъеда. Досул цӀаралдаса гӀемераб садакъа-хайрат гьабейила малъула. Цинги цӀалун, алхӀам, къулгьу гьелъул кири кье дозие, нилъеца жиндаса гъибат-бугьтан гьабурал гӀадинал чагӀазе. Гьелда тӀадеги доб кьезе бугеб хӀакъ нилъеда лъалеб бугонани, масала, босанани цо 1000 гъурущилин абилинха. 1000 гъурущалъул хӀакъ буго чияе кьезе. Дов кьезесев чи духъе кодове щолев гьечӀо, дуда лъалевги гьечӀо кив вугевали. Дуца цинги бищун лъикӀаб садакъатун жария, доб кири гьоркьоса къотӀичӀого бачӀунаб букӀунеб, машгид-мадраса, нух, къулгӀа, лъим, гьединаб бакӀалде буссинеги гьабун, дов хӀакъикъияв хазяинасе щвезабилан абун БетӀергьан Аллагьасдаги гьарун, гьагъадин буссинабилаго. Гьеб буго хадалъул нилъее хутӀулеб ахирисеб къагӀида. Гьагъаб нилъеца бицинчӀищха, хириял диналъул вацал, гьагъаб чияр нилъеда тӀад бугеб хӀакъ Аллагьас бецӀизабичӀого толарилан абураб, гьагъаб жо бицунаго, гьабсагӀатала жаниб цо жо ракӀалде щвана дида. РакӀалде рехун бачӀана Аллагьас, бицине рехараб жо букӀинарищха гъоб? Щайгурелъул дида бицун маслахӀат бихьулеб буго. Гьаб ахираб заманалда, гьаб ахирисеб кӀиго сонала жаниб, цо къваригӀел гьечӀеб, гӀадамазда гьоркьоб, бусурбабазда гьоркьоб, цинги питна бокьун, лъан, осознанно питна гьабуна цо-цо чагӀацаха. Дидаги дудаги гьоркьоб гуребха, чӀахӀиял, гӀалимзаби, устарзаби, Дагъистаналъул церехъаби гъозде бугьтан лъурабги питна гьабуна. Гьанже гьеб бакӀалда гьоркьоб нилъеда цо пуланаб данделъиялда муфтий кӀудияс абула рагӀараб жо буго гъоб, Аллагь тӀаса лъугьин лъараб мехалъ гурого, жив тӀаса лъугьунарила гьел чагӀаздасайилан абун. Гьанже цо-цо Аллагьасул тушбабилъун ругел гӀадамаца кӀудиясул гьеб рагӀи балъаргъана. Гъоб, гъодин абиялъул магӀна щибила, цинги Аллагь тӀаса лъугьанани гурого тӀаса лъугьинарилан абун, тӀаса лъугьайилан абун гурищила малъулебилан абун, гьанже гьеб рагӀиялда жанибги хӀакъикъаталда босанани, кутакалда гъол чагӀаздехун гурхӀел жаниб бугеб рагӀи буго гьеб. Кинилан абунани, кӀудияс жинцаго абулеб буго, гьеб рагӀиялъул магӀна бугила гьадина, метер къиямасеб къоялъ Аллагьас абураб мехалъ, гьав чиясда дун тӀасаги лъугьана, дица асул мунагьалги чурана, дуца асда щиб гьабилебилан абун жинда гьикъараб мехалъ, гьеб мехалъ жинца абизе бугила жуги тӀаса лъугьанин эсасайилан абун. Амма гьениб жаниб цо жо буго бичӀчӀуларого бугеб. Дун гьав чиясда тӀаса лъугьанайилан абун Аллагьас абизе кканани, гъов чияс щиб жо гьабизе кколеб? Гъов чияс гьабизе кколел жал рехсанаха нилъеца тӀаса гъоркье, рехсечӀищха? ТӀоцебесеб иргаялда жинца гьабураб иш къабихӀаб букӀин лъан, тӀокӀаб тӀадвуссунгутӀиялде къасд лъун, жинда тӀад хӀакъ бугев чи тӀаса лъугьинавун кинабниги букӀине кколеб хӀакъикъияб тавбуги гьабун Аллагьасда цеве чӀезе вукӀине. Гьединаб хӀакъикъияб тавбуги гьабун Аллагьасда цеве гъов чӀараб мехалъ, унго-унго къагӀидала, гьеле гьединаб тавбуялде гъовги ахӀун абулеб жо буго гъоб. Ва амма кинниги, гьеб бакӀалда гьоркьобгицин жегиги, гьеб жо балъаргъунев чияс, Аллагь тӀаса лъугьаралдаса хадув жиндиейила, гъов муфтий тӀаса лъугьаниги лъугьинчӀониги гӀаги щайила гъов гъосул гъоб аннулировать гьабулелъулила. Гьеб бакӀалда жанибгицин жинца бицунеб жо витӀун вугин, жинца бицунеб жо мекъаб гьечӀин абун ракӀчӀун вугев чи, конечно, гъос Аллагьасе тавбу киб гьабилеб? Тавбу гьабуларо гъос. Гьанже гъоб дица Аллагьасул тушманила щайха абураб? Аллагьасул тушманилан абун кинха абиларе, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас хӀадисалда жаниб абулеб бугелъул: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Щив чи вугонаниги дида данде, Аллагьас абулеб буго, дидехун тушманлъи абулев чи. Дидехун тушманлъи абулев чи кин? Дир валиясе зарал гьабиялдалъун. РагӀиялдалъун букӀа, пишаялдалъун букӀа, сундалъун букӀананиги. Аллагьас абулеб буго, жинца гьев чиясда данде рагъ лъазе абулила. Аллагьас рагъ лъазе гьабуларо бусурманчиясда данде. Гьелъул магӀна щиб ккола? Гьелъул магӀна ккола гьев чи исламалдаса ун холин абураб жоха. Гьединлъидал нилъеца жакъа гьаб заман буго тавбуялъул, щай бицунебилан абунани, жакъа нилъерго Аллагьасдаги нилъедагоги гьоркьор ругел мунагьаздасан тавбу гьабизе ругел чагӀи нилъ талихӀал чагӀи руго. ЦохӀо гьеб гурого мунагь гьечӀебани тӀад. Цинги гьел цоцазда хурхарал мунагьал чӀаго рукӀаго, рес букӀаго нилъеца тӀасалъугьин тӀалаб гьабун гьедин гьабизе кколаебха. Амма диналда хурхараб жо, гьал нижеца имамзабилъун цере ругел чагӀаца абулеб бугоха, диналда хурхараллъун ругел гӀадамазда, гьеле гьебго ХӀасан-афандиясго, кӀудиясго абураб жо абилаха нижеца, Аллагь тӀасалъугьаралъе лъараб мехалъ гурого эл чагӀазе тӀасалъугьин гьечӀоха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги хӀакъикъияб тавбату насухӀалъе. Тавбату насухӀ буго киналниги шартӀалги тӀуран камилаб тавбу, доб мунагьалихъа тӀокӀав чи тӀадвуссинчӀеб. Аллагьас гьеб тавбату насухӀ нилъее ризкъилъун кьеги. والحمد لله رب العالمين.